Naria deka uchiel nono nyinga Milton Ochieng. Komiti mar bajet oketo thenge omenda maromo siling bilion 600 ne sekta mar somo mondo ber bedo weche mag somo e pacho ka. Jatend kamati no Ndindi Nyoro owacho ni omenda go ibiro tiyo godo e ndiko jopuonj mag junior secondary school kaachiel gi jopuonj mamoko 20,000 mag ECD. Kano loso mogotio e kinde pogo omenda maromo siling milion 631 mag CDF Nyoro nyowacho ni somo en gima tend Kenya kwanza omiyo maino to kendo omenda no ero nogol mondo mi okony bero weche mag somo e thurka. Katika bajeti ya 4.143 trillion ile pesa tumeweka juu zaidi over 600 billion shillings tumeweka kwa elimu ya watoto wa Kenya. Na nataka nitangaza nikiwa hapa Mogotio, tukitengeneza hii bajeti, tunajua kuna walimu wetu wamekuwa interns katika JSS. Hao walimu wote over 25,000 JSS interns. Nataka niwahakikishie tunaweka pesa katika bajeti waajiriwe kama permanent and pensionable, pia wao maneno yao ikuwe sawa. Na katika hii bajeti pia tunaweka pesa ingine of hiring an extra 20,000 fresh teachers kwa sababu tunataka elimu ikae sabamba. Na tumeweka pesa pia maneno ya higher education kwa sababu mtu akitransition tunataka wazazi wasibebe mzigo kubwa.